Bonjour, j'espère que vous allez bien et bienvenue dans cette nouvelle vidéo où je vais essayer de partager avec vous ma propre méthode de révision et surtout quelques astuces d'organisation. En fait, la vidéo غادي تكون divisée على deux parties. La première partie, هي la pré-révision ou l'organisation avant le module. قبل ما نبداو le module, soit قبل ما نبداوه كاع نقراوه في la fac ولا قبل ما نبدا انا personnellement. Par exemple, كنت داير une semaine de repos là et puis je reprends le travail. Donc قبل ما reprendre le travail تاعي شا خصني ندير. Et la deuxième partie غادي تكون على le déroulement de la révision. Et علاه درنا هاد les deux parties؟ صح الاولى c'est une question d'organisation باش تكون la révision plus efficace، والزوجه parce que بزاف يسقسوني يقولوا لي بلي la révision d'un seul cours غادي تديني plus de 10 heures, 12 heures, et ça c'est énorme، زعما ما تستاهلش كاع هاد الوقت. والحاجه الزوجه c'est que بزاف يقولوا لي بلي OK, des fois نغاردي une méthode de révision، غدوه ننسى اصلا كيفاش خدمت البارح ولا ما نعقلش عليها، ولا même الا عقلت عليها غدوه ما نحسهاش efficace et cetera. Donc اليوم غادي نفهموا كيفاش بلي كي ديروا une méthode de révision خاصكم تفيكسوها تخدموا بها، genre تولي طقوس العمل. انا دايره واحد ال cahier كاتبه فيه طقوس العمل، كل حاجه نديرها. Par exemple la révision، بلي كي نبغي ندير la révision, voilà خاصني ندير ندير ندير، وهكا toujours شغل la révision تاعي systématique, plus organisée، وما نحسش روحي مخلطه ولا متشتته. Alors, on commence avec la première partie اللي هي la pré-révision. La première étape est clean up votre PC ولا votre téléphone. Certains étudiants يخدموا بال PC بزاف، هو اللي يخدموا به، يقراو به، يفهموا به et cetera. وكاين des étudiants اللي يخدموا ب smartphone parce que ما عندهمش PC ولا ما يعرفوش يخدموا، ما يبغوش يخدموا PC et cetera. Donc l'essentiel, avant de commencer هذا le nouveau module ولا nouveau semestre ولا trimestre ولا، supprimer tout ce qui est inutile. هذه étape très importante، ما تبان لكم حاجه خفيفه بصح vraiment ça donne une différence. Bon، واحد الوقت انا ما كنتش نخمل et puis كي وليت نخمل شويه ونقي كاع العفايس القدم ولا اللي ما استحقاهمش، quand même تحسوا بلي روحكم وليتو plus organisés, d'accord? Donc la deuxième étape هي télécharger le programme du module. وهذه bien sûr ça diffère من étudiant ل autre. كاين اللي يكونوا في préclinique, donc ما غاديش يتيليشارجيو un seul programme، غادي تيليشارجيو بالك حتى 10 programmes. كاين اللي يكون في ال modulaire، حاجه شباب بزاف، donc غادي تيليشارجي un seul programme. شنو هو ال programme؟ غادي افيشيوه لكم، soit افيشيوه في la fac ولا sur groupe في الفيسبوك et cetera. L'essentiel هاد ال programme اللي لكم تيليشارجيوه parce que من بعد غادي نشوفو فاش غادي نخدمو به. La troisième étape هي avoir les cours. Donc إلا كنتو déjà درتو les cours في la fac وبداو يقراو et cetera، نتوما هذاك وين بغيتو تجبدو les cours. Donc bien sûr امبريميو les cours تاعكم و تيليشارجيوهم بعد امبريميوهم. Sinon إلا كنتو مازال ما تبداو ال module وبغيتو ديرو هاد la phase تاع l'organisation avant, et c'est super bien sûr. Donc essayez تشوفوا les cours des années précédentes, les sections précédentes et les cours اللي جايين كيف كيف، ولا تشوفوا بلي ال programme تاعكم هذاك ال prof داير هذاك le cours عندكم ودايره في ال section précédente ولا année précédente, donc ça sera le 90% غادي يكون le même cours. هي تيليشارجيوه و essayez de l'imprimer. صح كاين اللي imprimer les cours، كاين اللي ما امبريميش، بصح je trouve بلي 90% من les étudiants ils impriment les cours parce que c'est trop difficile de manipuler avec le PC. La quatrième étape، هنا غادي تكونوا libres. كاين زوج méthodes: soit vous téléchargez des cours supplémentaires et des livres en PDF وتخلوهم في ال PC وتخملوهم، soit ما تيليشارجيوهمش parce que ما على بالكمش si غادي تحتاجوهم ولا لا. اش ديروا هنايا؟ تغاردوهم غير في ال PC، تغاردو les links تاعهم parce que غادي يفوتوا لكم بزاف هكا تاع soit في les groupes فيسبوك ولا في ال groupe تاعكم تاع ال section تاعكم، ولا يخوني يحطوا لكم links، وهذوك ال links ملاح وتستحقوهم. Donc كيفاش تغاردوهم في ال PC؟ هي moi personnellement j'avais l'habitude تاع les sauvegarder في هذيك la liste favoris. Donc كيما راني نوري لكم في l'écran هنايا، هذه la liste favoris. صح هنايا راني منقيتها، كانوا عندي بالك حتى 200 liens داستهم، et puis لقيت بلي كي نولي نحوس على lien كي شغل نحوس عليه من الاولى في جوجل وما غاديش نلقاه كاع. Donc هذه favoris تاني كان اللي قلها نعاود نديرلها clean up جديده ونعاود نخملها من جديد. وحوست بزاف، حوست على des extensions اللي يعاونوني في l'organisation، ولقيت واحد l'extension شابه grave، شابه بزاف بزاف، سموها Pocket. Donc comme vous voyez في l'écran, Pocket c'est quoi? Par exemple عندي هذا ال site وراني باغي نسوفغارديه عندي، donc نجي عند هذه l'extension Pocket وندير لها tags. Donc wait. La connexion. صح. هي عندي هذا ال site par exemple تاع Oran، نكتب Oran، كاع des tags اللي نحسهم يعاونوني نهار اللي نحوس les cours par exemple، Oran cours. هذه هما les tags اللي يكون نحوس عليها نلقاهم. Et puis هذه هي، voilà، غادي يكونوا enregistrés عندي. كيفاش ندير هذه Pocket؟ Donc نفهمكم. نجو لجوجل، كيفاش نديرو هذه l'extension. نجو لجوجل، نديرو Pocket extension، يجي ال site تاعهم. وهنايا كي ما تكونش عندكم، انا جاتني supprimée parce que déjà راهي عندي، donc الا كانت جديده غادي ما على باليش تجيكم normalement ajoutée، صح. Et puis تولي عندكم هنايا. Donc يكون عندكم site كيما قلت لكم، غير هنايا وديروا enregistrer ال site تاعكم. Et puis وين تلقاوه؟ Par exemple هنا. Donc هنايا نجي عند Pocket، تكون ندخل فيها عند Pocket. انا عندي شاني دايره فيها كاع، راني باغي نحوس على عفسه. كاين tags هيا ونشوف الى انا généralement هادو راهم عندي غير تاع médecine ولا عفسه تاع design. L'essentiel كاين tags اللي غادي يعاونوني. Par exemple الا كنت نستحق cours تاع troisième année، اي نكتب غير هنايا troisième année ولا ايا وتجيني يجوني les sites اللي déjà راني مسوفغارديتهم تاع troisième année. Connexion راهي ثقيله. L'essentiel فهمتوا كيفاش تخدم. هما لا يجوني هادو des sites ولا Drive ولا Dropbox ولا اللي كنت déjà ديتها تاع troisième année وهكا. Donc اي حاجه نحوس عليها، par exemple نحوس على research، يا نشوف les sites اللي déjà انا ديتهم، وهكا غادي تكونوا plus organisés مع هاد l'extension Pocket. La cinquième étape هي faire du planning. N'oubliez pas باش ديروا planning تاع كاع، soit الا كنتو في préclinique semestre ولا trimestre، الا كنتو في ال modulaire تاع 3 semaines ولا 6 semaines ولا 9 semaines، parce que ماشي تقولوا راني باغي نقرا ومن بعدكم عارفين نتوما بلي كاين une semaine غادي تروحوا لكم consultation، تروحوا عند l'ophtalmologue ولا dentiste، ولا نتوما على بالكم اللي بعد الوقت بزاف غادي يروح لكم تاسيستيو un événement ولا تخرجوا ولا، donc على بالكم بلي هذاك الوقت ضايع. Donc من الاول ديروا حسابكم بلي غادي نضيع شحال وقت، وفي هذوك النهارات قيساش غادي نقرا et cetera، باش هكا ما طيحوش في هذاك ال problème تاع في la fin ما تكونوا قارين والو، تكونوا trop en retard. Bien sûr غادي تقولوا لي بصح كاين des événements اللي غادي يصراو لنا ما نكونوش عارفين بلي غادي يصراو لنا. Normal، هادوك soyez flexibles معاهم ومن بعد شوفوا كي تتعاملوا معاهم. بصح كاين صوالح avant تكونوا عارفين بلي غادي ديروهم، كتبوهم avant وديروا ال planning تاعكم. Bon، ال planning ما غاديش نهضروا عليه اليوم، بالك prochainement نهضروا عليه في une autre vidéo ان شاء الله. وصلنا la sixième étape، واللي هنا شويه غادي ندخلوا في la révision كيفاش نديروها. La sixième étape هي l'étape la plus importante، واللي هي faire to do list for كل module. كل module ديروا له to do list. Et ما زعما je vous cache pas، كنت خادمه واحد to do list غير simple بال Word، ومن بعد غادي خدمت واحده اخرى شابه ودرت لها design et cetera. Donc غادي نخلي لكم ال lien تاعها في ال boîte de description. Donc كيفاش نخدمو بهادي to do list؟ Donc to do list هادي فيها les cours هادو على جهه، وفيها qu'est-ce que vous allez faire مع chaque cours. Donc شا فيها؟ فيها الاولى est-ce que le cours هذا il est imprimé ولا لا، parce que des fois الا كنتو تشرو les cours ولا تامبريميوهم، donc تامبريميو cours ما تامبريميوش cours تنساوه. Donc هنايا غادي تخليكم منظمين، est-ce que هذا ال cours امبريميته ولا لا. هذه في الاولى. Donc كي تامبريميو ال cours ديرو croix عليه. La deuxième étape اللي هي est-ce que le cours il est fait في la fac ولا لا، parce que des fois par exemple moi ما كنتش ناسيستي في واحد الوقت، ما كنتش ناسيستي كاع، ايا ونلقى روحي مده مانيش عارفه même pas ال cours اللي راهم فيه ولا اش راهم يديروا، ما تلقاني نسقسي في صحاباتي. وهذه ال to do list غادي تخليكم منظمين وعارفين اش درتو واش بقى لكم. Une fois نقول لكم في ال groupe تاع البرومو بلي درنا ce cours ولا نتوما تكونوا اسيستيتوه، ديروا عليه croix tout simplement، هكا تلقاو روحكم منظمين. La troisième étape اللي هي lecture rapide. Donc هنايا بدينا في la révision، يعني كي بديت ندير نقرا في le cours تاعي، شحال غادي تشدني ال cours. Donc نقول لكم شحال normalement يشدني au maximum ولا au minimum et شا غادي ندير exactement. La première étape هي lecture rapide du cours. ندير ال chronomètre تاعي tout simplement، نريغليه على 15 minutes au maximum، من 10 minutes ل 15 minutes، وندير lecture rapide des cours، يعني غادي نقرا le cours تاعي rapidement. Donc même ال cours تاعي يكون فيه 20 pages ولا يكون فيه 2 pages، ندير هذاك الوقت fixe، par exemple 15 minutes. كيما انا ندير 15 minutes هذه نقرا فيها ال cours. الا كان cours كبير غادي نقرا بالخف بالخف بالخف، غادي برك نقرا غير les titres. الا كان cours صغير شويه 15 minutes غادي نقرا شويه فيها les détails. L'essentiel à la fin من نكون كملت هادو les 15 minutes نلقى روحي عاقله على quelques mots liés مع هاد le cours واللي غادي يعاونوني في l'étape suivante. Et l'étape suivante هي faire des QCM. وما تكونش faire des QCM parce que مازال ما قريناش le cours. 15 minutes n'est pas suffisante pour mémoriser les cours. هاد l'étape واش غادي نديرو فيها؟ غير les QCM الا كانوا imprimés en papier عندي غادي تجيني ساهله. بال surligneur واش ندير؟ Par exemple غادي نقرا في le cours تاع، غادي نقرا في ال paludisme par exemple، في ال infectieux، هاد ال paludisme نعطيه une couleur bleue for example. Donc عندي une couleur bleue، غادي نسولينيه بال bleu ولا ندير عليه كادر هكا en bleu، نكادريه بال bleu، نشوف les QCM اللي عندي، اي QCM على ال paludisme نكادريها بال bleu هي تاني. وهذه c'est une méthode très efficace، وماشي تاعي، قالتها لي une cousine ولقيتها بلي très efficace وتعاون بزاف. Donc واش ندير en même temps؟ Donc ماشي غير نسوليني هذاك ال QCM، نقراه، نسيي نقراه. Bien sûr ما غاديش نعرف la réponse parce que مازال ما قريتش ال cours، بصح au moins نولي نعرف بلي خاطر انا نكون déjà درت lecture rapide، نعرف نقول هاد ال partie déjà فت عليها، donc راهم مركزين عليها في ال QCM، نعرف هادوك les parties اللي ركزوا عليهم. Pour les gens اللي ما امبريموش les QCM، يقدروا غير بال Adobe ولا ب Foxit Reader يموديفيو le fichier اللي عندهم ويزيدوا له soulignement des QCM. Donc كيفاش نسوليني في Adobe ولا في هذا Foxit؟ ندير commentaire. Par exemple راني غادي نسوليني كاع les cours ولا كاع les QCM تاع péricardite، هادي péricardite. Donc نروح على ال commentaire، نلقى crayon، هي سهله في ال crayon. Donc غادي يجيني crayon، donc format، من بعد هما يجوني les couleurs، نخير la couleur اللي راني باغيتها، par exemple le jaune، ايا ونسوليني هاد ال QCM. Bon، ماشي نخربشه كيما هكا نكون نيشان. Donc نروح كاع les QCM les péricardite. على نقول لكم بلي انا je préfère امبريميهم باش ما نضلوش مغبولين هكا، sinon الا ما تقدوش normal، غير هنايا souligner. L'essentiel هاد l'étape elle est trop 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 importante، souligner كاع تاع ال péricardite. Après لي نكمل مع les QCM، نروح l'étape لي موراها هي la compréhension. Et صح ما قلناش على les durées. Donc la durée الاولى تاع lecture rapide تكون 15 minutes، la durée تاع l'étape الزوجه اللي هي highlighting les QCM غادي تكون 30 minutes هكا حتى 40 minutes. من بعد تجي la compréhension. La compréhension تدي من 2 heures ل 3 heures، 4 heures الا كان ال cours واعر وماني فاهمه فيه والو جديد، ما راني لا assisté لا فاهمه فيه والو، 4 heures ça suffit باش تفهموه. La compréhension غادي نهضروا عليها في la prochaine vidéo ان شاء الله. تجي l'étape لي موراها اللي هي la mémorisation. Donc نميموريزي les cours تاعي، غادي تدي لي واحد demi-heure هكا، une demi-heure تقدوه. Et هكا موراها تجي l'étape التاليه واللي هي ال testing. نعاود هذوك les QCM اللي كنت déjà مسولينيتهم، غادي تجيني ساهلين وما غاديش يضيعوا لي الوقت بلي نقعد نشارشي عليهم، وكاع راهم ساهلين ملونين، donc نروح نحوس عليهم directement ونريبوندي عليهم، وهكا نكون كملت la révision du cours. Et bien sûr pour la répétition espacée، je pense بلي تعرفوها تاع le cours باش تعقلوا لي à vie. يقول لك pour le cours sera mémorisé à vie، ديروا هذاك النهار وتعاودوه غدوه. غدوه ما غاديش يدي منك وقت بزاف، 5 minutes تقدك تعاودوه غدوه، تعاودوه après une semaine، ومن بعد تعاودوه après un mois، et هكا غادي يقعد à vie وغادي تقعدوا عاقلين عليه à vie، même la veille تبغوا تعاودوه. Et bien sûr c'est trop important de faire هاد la répétition. انا ما كنتش نديرها sincèrement، وهذه هي اللي كانت تخليني ال cours نكون عارفه غايه وكاع، et puisque ما نعاودوش شحال من خطره ما ناقش عليه و la veille تفوت كحله. Voilà، donc هادو كاع هضرنا باش نقولوا بلي to-do list كيفاش تخدموا بها. Donc ال principe راه ساهل، نحطها حدايا كي نبغي نبدا la révision، et à chaque fois ندير une étape نكوشي ليها. Donc درت lecture rapide ندير ليها croix، موراها رحت درت les QCM درت لهم highlighting نروح ندير ليها croix، et puis بديت la compréhension، فهمت le cours تاعي ندير les croix، بعد ميموريزيته ندير croix. وهكا غادي تحسوا بهذيك تاع الانجاز، وغادي تحسوا روحكم بلي راكم فرحانين parce que تحسوا روحكم بلي راكم productifs وراكم تافونسيو، ماشي كيما تشدوا هكا cours ايا وتبداو تحفظوا فيه وما كنتوش عارفين لا راكم حافظينه ولا راكم قارينه، لا فهمتوه ولا ما فهمتوش. بصح هكا كيكونوا les étapes bien établies و les étapes en même temps مرتبين غايه وراكم عارفين راكم ديروا، بلي à chaque fois vous avancez، هكا غادي تحسوا اكثر بالرضا على رواحكم. وغادي تلقوا بلي la révision elle est plus efficace. Et voilà, وصلنا la fin de la vidéo. غادي نديرو small recap. Donc الاولى, clean up your PC ولا your phone. الزوجة, avoir le programme اللي غادي نسحقوه من بعد باش نعملو to do list تاعنا. La troisième étape هي télécharger les cours et les imprimer. Quatrième étape, شوفوا des sources supplémentaires, soit des cours, soit des vidéos, soit des livres en PDF. Et هنا قلنا soit vous les téléchargez وتستفوهم في ال PC, soit vous les sauvegardez à l'aide du Pocket واللي غادي يعاونكم. Et puis هضرنا على faire du planning. Il faut faire du planning تاع كاع le module, ça dépend واش شحال يقعد يشد. Et à la fin, faire to do list. To do list تاعنا قلنا فيها غادي منا تكتبوا les cours وغادي نعطيها لكم en description, تلقاو le lien. Donc غادي تكتبوا les cours تاعكم et à chaque fois تبغوا تقراو un cours, الاولى تقولوا est-ce qu'il est imprimé ولا لا, est-ce qu'il est fait ولا لا. Puis la lecture rapide تشدكم واحد 15 minutes. بعد souligner les QCM تدو منكم واحد 30 minutes. Comprendre le cours تدي منكم من 3 heures ل 4 heures. La mémorisation du cours تدي منكم 30 minutes هكا. Donc هذه يعني نهضرلكم على moyenne, كاين اللي تدي اكثر, كاين اللي تدي اقل. ومن بعد تروحوا للمرحله اللي هي testing ولا باش ديروا les QCM تعاودوهم هذوك وتجاوبوا عليهم. Et في la fin, la répétition espacée est trop importante وغادي نعاودو نهضروا عليها ان شاء الله في la vidéo تاع la mémorisation. See ya and thanks. Si vous trouvez بلي la vidéo elle est intéressante, n'hésitez pas à la partager avec vos proches parce que ça va les aider sûrement et merci.